Langhin constituency ke parlo Jaipong hawaralong APHLC aroh ke claim ke dam mate committee atum ke dam tang chiti ni phai krehini arni puthot arpu kachebak mate kachelar pon asai deng pon bangso amai ke dam tang chiti ni phai krehini arni APHLC Jaipong aroh mena sa hemalong anarlo porphai hini ra chiti ma por malong pensi pangcheng pon lo bangso body reshuffle mate arpu kachelar amai langhin CC APHLC bidisar sarmung rong phar pensi mai chari pon Bangso amai long kupi koson ke claim ke dam pon pensi ke meji mapu hai hui chingki chithan pon anparta pini bangso body reshuffle mate akimia committee APHLC Jaipong aro pharman gram terang aphansi mai phu arpu pek pon lo dun mai phu abang dhorom tokbi anparta kong chunbang sar imbi aphansi pek pon 13 nong lang hin constituency along Jaipong APHLC branch anu si Keklaim dam pami pondia pan lasi pinia bangke komiti risapur lo apa na so risapur dat na pia bangke arpu ni dithan the pro ram terang na presiden lo pente vice president na bangke dhrom tok bilo apen kong tin bangke sarim di lo pente bangso a meeting along mante amei long la non nang ke liji seminar la bangke atari bangke November 2-3 tarikan ke 2 puthak Bangso amai long non ke wangji sek schedule seminar ka pado ponjia long kachirung kachirek nangjia puthak sitame chingwai chingsai pon Bangso ka chingwai long pen langhina long ke doan karbia rong pen irong along sikap haro phopho tangka chirung pon pen kedam ke wang hai hui anparta haladak seminar ke pado jia long aphan sitame tangka kirap kipidunji aphanta bangso mai long lamthe cherai pon arpu kan hete arpu bangke nili amasido lo ram terang mai phu lo don mai phu bang dharam singh tobe kong chun bang secretary sarim be tum bang kli abang ke ni tum bang arpu bang rat pe nang mai kon lo nang le tum la bangso committee dom bang kon bang phu do lo ni tum ka du ka we te pang rum pet ala dang la so branch long arpu bang ko ram phodu Langhin pen sarpangri ingti karbiang long live